Бына ошондай бай, матур музейҙың барлыҡҡа килеүенең сәбәбе ошо сәңгелдәктә тора. Олатайым ошондай матур итеп семәрләп, изге теләктәрен бағышлап, күңел нурын биреп эшләгән был сәңгелдәкте беҙ әлеге көндә лә ҡәҙерләп һаҡлайбыҙ. Ошо сәңгелдәктә бәүелеп үҫкән Гөлимә апайымдың шәхси музейын әйҙәгеҙ бергә ҡарап сығайыҡ. Бына туй ваҡытында ошондай матур арбаларға ултырып туйға барғандар.